Bible says in verse number 11, and he gave some apostles and some prophets, some evangelists, and some pastors and teachers for the perfecting of the saints, for the work of the ministry, for the edifying of the body of Christ, till we all come in the unity of the faith and of the knowledge of the Son of God, unto a perfect man, unto the measure of the stature of the fullness of Christ. Last verse, that we henceforth be no more children, tossed to and fro, and carried about with every wind of doctrine by the sleight of men, cunning craftiness, whereby they lie in wait to deceive. Let's pray. Apo Diyos, umay kami kumamangkin ka. Iti deto'y Apo Diyos, mabiig. Yaman kami Apo, orepe dagiti mensahe dagiti kanta, mensahe dagiti special numbers, Lord. But dagiti laang Apo nga kang kanta, but may ibakoten Apo iti puso mi, nga mangidaydayaw Apo kenta. But Apo Diyos, kada ito'y nga gundaway, kawatik iti pan nakabalin mo Apo, nga mangtulong, mangisuro Apo kanya, mangya dagiti balikas, magibagak Apo. Ilingad na ka Apo Diyos, iti pan nakabalin krus mo, tapnon Apo Diyos, kay iti makita da Apo. Forgive us our shortcoming, and destroy the power of the enemy, Lord. In Christ's name we pray. Amen. Tuwa tayo kakabsat. Amen. Amuyo kakabsat, babayan iti parabor ti Apo. Nagpipindas digiti ipapaay iti Apo, babayan iti senior pastor tayo kakabsat na mensahe. Amen. But isla di message iti Sunday. Sino kanyayo kakabsat iti nakaipaay iti realization na. Amen. Binasa mi dagiti realization niyo kakabsat. Binasa iti senior pastor tayo. Amen. But nagpipintas dagiti yad adal iti senior pastor tayo. Nga masapol nga datayo nga miyembro iti HBBC may equip kadagitoy nga sursuro. Iti senior pastor tayo ket adda iti na isang sangayan nga makita na nga kayat iti Apo nga ipaubra kanya na. Isu nga kastoy laengen kakabsat iti kina-intense dagiti messages nga intayo mangmaygan nga ipalpalasat iti Apo iti senior pastor tayo. Ket madaydayaw iti Apo amin tayo kakabsat ket makikita iti panagbalin tayo nga supportive. Hanlaan nga dagiti panakangag tayo kadagiti sa uti Apo, no diket ore pa iti panang suporta tayo iti adipen ti Apo. Amen? Isu nga daytoy plaster tayo kakabsat ket kayat iti Apo ken ti senior pastor tayo nga amin tayo dapat adda kadayjay nga dapat makita tayo DJ panggapan iti Apo kanya tayo. Amen? Isu nga iti daytoy nga rabii. Kayat ko kakabsat iti mangiburay kanyayo iti sao ti Apo. Amok nga dagitoy ket mangmay ganyon. Amok nga dagitoy ket mabalin nga naiganyo iti napalabasen. Mabalin nga isut pakisarsaritaan iti Apo kanya tayo. Ngarod kakabsat, iti daytoy nga rabi, kaya't kut makisarita kanyayo. Babayan ka daytoy nga title, A Believer Who Desire to Grow and Be Matured. Now, nung makita yun daytoy tema tayo. Daytoy tema tayo tatangatawan. Amuyo pa ilang kakabsat? Alabasain tayo man. Amen. Ulitak, living God's plan. Agbiag tayo iti pagayatan iti Apo. Hantayo nga agbiag dapat kadagiti pagayatan tayo. Kaputa adda iti Diyos nga nangisalakan kanya tayo. Suruten tayo nga rod, DJ plano na iti panagbiag tayo. Tapnon haan tayo kakabsat nga madadael ti biag. Tawan sa baling nga mabalin nga mangiturong kanya tayo, nuhaan nga di Diyos nga makaammo
iti pagbanagan ti biag tayo. Diba? Amen? So living God's plan, together we strive. Kaya't nangasawan ang amin tay kano, ag-strive for excellence. Pusayan pa natin yung ating paglilingkod sa Panginoon. Amo yung atamatan, iti bibiyag tayo. Ngonya, iti pagkurkurangan tayo ti Apo. Amo ken pa-check nga, ti Apo, kadagijay nga sitwasyon iti panagbiag tayo, kayat napay nga datayo pot ag-level up. Amen? Dayjay panag-level up tayo, ket panbanag kakabsat wano proseso iti Apo, tapnon makita tayo, dayjay panggapan na iti panagbiag tayo. So ulitin, living God's plan, together we strive for excellence in 2025. Sapay kuma, daytoy nga tawon, 2025. No kasano kumakakabsat, iti kayat iti Apo nga pagbanagan tayo, kasjay kumat mapasama ken kanya tayo. No sukyam iti 2024, padasem man nga evaluation, padasem ti evaluate ti Christian life mo. Example, mano nga Domingo kakabsat, iti imay mo iti last year. Katno, kanaayon kang agabsent ti Domingo, akit haang pumatatan. Amen? Excellence, di ba? No kasano kakabsat iti, kayat iti Apo iti panagbiag tayo nga aramiden tayo, dapat dayjay ti matungpal. So a believer who desire to grow and be matured. Now, nung nakita yun dito, verse tayo, han tayo makita dito word nga maturity. Ngam dito kaipapanan na, ket maawatan ken makita tayo. Di ngamin. Napiapay jay grow, kada makita tayo nga verse, iti Bible. Ayat ko na di Bible, as a newborn babes, desire the sincere milk of the word, that he may grow thereby. Ngam kada ito'y nga makita tayo nga verses nga binasa tayo, hantay makita di jay word nga maturity. Ngam di kay papanan na kakabsat, makita tayo. Kunana ti Biblia, and he gave some apostles, and some prophets, and some evangelists, and some pastors, and teachers. For what reason? For the perfecting of the saint. Iso nga, adda ti senior pastor tayo, adda kami kakabsat, nga adipen ti Apo, nga mangtulong kanyayo, nga ag-grow, ag-mature. Amen? Dito nga min grow kakabsat niya. Amok nga, amin tayo, kaya tayo ti tumaeng, di ngamin. Ngam sinot mayat ditoy, nga kayat na ti agbalin nga nanakam. Sa bali DJ agbalin nga growing, ken DJ matured. Naawatan tayo. Nataengan tayon, ti saludsod. Nagnakam tayo ka din. Hello? So nga, tadig ito makikita yung kakabsat nga, kunada kat nakadakdakkel kan. Awang matlat nakamon, kunada. Ala, dito yung nga word, kakabsat, haan nyo ko mga panunutin nga nadagsan nga balikas. Numampay, iti panagdengag tayo, nadagsan. Ngam, isot po na ti Biblia. Masapul nga agnakam, agmature, mapaan-anay tayo. Naawatan nyo. So takta, kaya't kuman nga i-illustrate, dito'y puntok tata, mga yabnak iti, talo nga lalaki dito sango. One. Kaya't kuman nga, imustra kanyayo, dito'y nga adalan tayo tata. Now, nung makita iti sango, adato'y ni Paul. Oo. Adato'y mat ni Sari. Ito ikat anak ni Brother Jeric. Adato'y mat ni Sir Alfier. Oo. Kat no makita yo, handag paparis iti katakkel. Katayag ken kalukmag. Amen. Oo. Handag paparis. Nung kaya't kung maawatan nyo daytoy, kakabsat.
Kaya't kuman nga ipakita kanyayo deto'y grow ken maturity. Now, no inkabil tayo iso da jay swimming pool. Di ngamin. At dada ko ma jay swimming pool tatta. Kat ka kaadalom jay danom, kat kaslakan ni Paul. So, jay kaadalom ti danom, kat adat jay yan ni Paul, namnamaam nga malmas ni Paul. Naawatan nyo, malmas ni Paul. Ngam numapangka ka ni Sari, hampay nalmas. At nangat-ngato na taytayag ni Sari. Mas lalo nga numapangka ka ni Sir Alpier, haanpay nga nalmas ni Sir Alpier. At natayag eh. Now, ti puntok dito'y kakabsat. Tingnan nyo kahit po nga maawatan nyo. Now, ni Paul malmalmasan. At natagitay members kakabsat nga, alam maawatan da kayo. Takas jay pailat kabailan ti pamatiyo. No domteng ti problema, malmalmas kayon. Di kay makomay church son, di kay agkumiten, di ti obligasyon nyo ti church, ano maarami, kas jay pailat kabailan di pamatiyo. One, malmalmas. Samantalang, kaday jay nga, yan ni Sir Alpier, haan pa, okay pa lang. Oo. Nga uray na itong problema, agad makomay na ta church. Makapagserbi lang ta ti apo ata, nga malmalmas yung pamati na. Nakapag-mature, nakanakiman. Dayjay, pamati na. Now, amuyo, dati pasit ni Sir Alpier, yating ganyo, dati pasit na, han nga dapat nga no agdaka ka daytoy hangan na malmalmas ti pamatin. Hamo nga hususgaan dayjay malmalmas pamatin ha. Anya hamet nakabasbasit lang nga problema. Ti umay church son kakabsat awatem. No anya ti level dayjay pamatin ha. Maibagam ti kasjay ata anang arot kakabsat ket adda ka dayjay. Dayjay spiritual nga panag-mature mo nanakem kan iso nga maibagam ti kasjay. Alam pa da sa man ti mapan ijay kat i-level mo man tapamatim, malmus ka mo da. Alahan na usto. Ngam amoyo, ganyo. At damat na kitay believer. At damat na kitay miyembro, kakabsat. Nga nakabaybayagan. Mas lako makani, Sir Alpier, ang dakat ko, nagbayag ka. Mano nga tawin mo nga miyembro. Numapang ka ka DJ, ayan ni Paul. Kakabsat. At dada miyembro nga, numapanda dito'y, malmus da. Nga uray no nagbayagan, malmalmus pa ilang. Ala di ngamin, kasi kitkitaan tayo no kwa, numapanda ka DJ pang uping, at dadalat ta malmus, uray na tayo nga, nata. Di problema, di naman iyan nat DJ, saka na. Hello? Amuyo, nabayag tayon, kakabsat. Nabayag tayon nga believer. Agpungil tayo pagiting. Nataangan tayon. Mano tawanan? Di ngamin? Masapul nga kapaulahamon kakabsat. Nga overcomean, dagiti struggle mo tibiyag. At nataangan ka na. Di problema ngamin ken ka. Di mo natin kan watwaten tapamatim. No kasta nga dada problema ti panagbiag kakabsat. Watwatem tabagbagim mo no pamatim tapnon makadayo ka. Naawatan tayo. Dahil ti nakalat na dingit kakabsat. Ata nabayag ka numalpang kayan ti level ni Paul. Malmas ka pa ilang. Actually, adult members nga kasta malmalmas. Gapot kinabayag nan malmalmas pa ilang. Iso nga absent ti church. Nung may panggap ti ministry, awan, malmalmas kakabsat. Amen. Thank you. Thank you, Paul. Thank you, Sari. Thank you, Sir Alpier. Amen. Kaya't ko lang inmus na kanyayo, taknon maawatan nyo dito'y punto nga ibagak tata kakabsat. Amen. So, a believer who desire to grow and be mature. Among tayo ubing, amoy tayo ubing. Yeah. Tari gagayan at dumakkel. Nakakita kay pa iti ubing kakabsat nga, hindi na iyanak. Agsublinak kananang kun, halamay bagak kasyay. Talaga nga, natural nga, dumakkel at ta.
Naawatan nyo. So kaya't nangasawan kakabsat. Yeah. Masapol nga dumakkel tayo. Kan agmature tayo. Deti grow nga makunpuna. Deti kabayag mo ti church. Dahil maturity kakabsat. Dahil kinanakam mo yan ti church. Naawatan nyo. Kasanot kabayag yun kakabsat. Ti saludsod dita. Nagnakam ba tayo? Amen? Kuna na ti Biblia ni. Inikan na tayo ti Diyos, ti pastor. Tapnon ana. Ama ipaay, itipakan na kaan-anay. Tagi pagkurangan tayo, isuti, mangted, mangpuno, tapnon agmature tayo. Ti saludsod, kakabsat. Kaaw-awatin tayo matlang, dagijay may bagbaga kanya tayo. Kasi uring atan at na mensahe, at dati sa uti apo, danggam nga agpaiso, ngam di mo't sumrot. Di mo mo't i-apply, kasanong agmature ka kakabsat. Amen? For the perfecting of the saints, for the work of the ministry. Iso nga apay kakabsat, apay nga ti church no daduma kakabsat, narigat nga umusan. Ha? Amoy no apay, adu tayong agpaiso, ngam agpakpakarga tayo man. Agpapabagkat tayo man. Imbes nga da tayo ti bumagkatan, tapnon malag-anan kakabsat, kat makataray tayo, nagmayat kuma. Alahan na usto, for the perfecting of the saints, for the work of the ministry, for the edifying of the body of Christ. So tata, amoyo ti panagdakkel kakabsat, when maturity are essential signs of life. Amen? Oh. Growth with maturity. Essential na patag, hindi panagsiya. Amoyo, uray, dumakdakkel tayo no hantay agnako. Awan serbi na kakabsat. Di ngamin, isong ado ti kabataan tata, di makkel nga agpaiso, hanmat nga nagbaling nga nanakam. Amen? Imbes ko maisot aglaban, imbes ko mga isot agkinawan, imbes ko mga isot agluton, haan! Di makkel nga agpaiso, ngam di mat nagnakam. Naawatan tayo. Amen? Aglalon no makita tayo kakabsat nga, tay ubing tayo, di ba? Maragragsakan tayo no tay ubing, di makkel. Lalo manon no, aglalon no limukmag. Di ba? Maragragsakan tayo. Apay, at dagayang serbina mo lang, di jay, panang ipapaay mo, ititaraon kanya na. Kaya tiket na nga sawan. So tata, kapsat. Una na ti Biblia, for the perfecting of the saints, for the work of the ministry, for the edifying of the body of Christ, till we all come in the unity of the faith. So nga mo yun, no, datuma, at nagiti pagpagat ti senior pastor tayo, nagiti at adipen ti apo. Ngam, ije panunod tayo, kakabsat, kasla, di na kayat ti sumuporta. Among ti problema, nabayag kan ti church, ngam di ka pa'y nagnakaw. Amen? Kat naglawag ta kunana ti Biblia, no, agbalin tayong nananakaw man, till we all come in the unity of the faith. Anyaman dagiti aramiden mo no kayat ti apo nga iparamid kanya tayo, nga ibagay ti senior pastor tayo, makipagmaysa tayo kakabsat. Abay, kaputa may sa dayjay, kayat tayo nga turungan ti biyag, makiturong pa di panulot tayon. Amen? O ditoy, a believer will desire to grow and be matured. Number 1, a mind to work. Masapul nga adak, antayo kakabsat, ti panang panunot, mindful tayo dapat, iti trabaho iti apo. Han nga dete, maipagbaga nga kang kanayon kanya tayo. Di nga min, mindful tayo, sila lagip tayo. Dagiti prayer meeting, dagiti panag-devotion, dagiti aramidon tayo yan ti church, panag-choir ka, da panag-bisita, panag-solwining, haanan dapat kung mga maipalagip kanya tayo.
Alahanaos to? Agpusa ka nga mga rami doon nakakabsat. Ulitek manan, no apay nga mo maaramid, di makgal ka, di mayag ka ti church, di ka mat nagnakam. Amen? Now, anak kuna na ti Biblia, Nehemiah chapter 4, verse number 6. Kuna na ti Biblia, so build we, apay, may isa ka din. Ha? Apay jelang pastor, paane? So build we the wall, and all the wall was joined together unto the half thereof, for the people had a mind to work. So anak ket na nga sawan kakabsat, makita mo, so we build. Amin tayo dapat, awan dapat kakabsat, iti maudi nga Kristiyano, amin tayo, aglugan tayo amin kaday panggap ti Apo. Nakita yun kakabsat. So build we the wall, and all the wall was joined together unto the half thereof, for the people had a mind to work. Lahat sila. Sumasapol nga amin tayo, HPBC family kakabsat, sang kamay sa tayo. Nga na, nga mga ramid kadyay pagayatan ti Apo. Kaawatan tayo. Alakad, nung makita mo Jacobsat mo, nung makita mo Jacobsat mo nga, may involved, katulatong kumamata. Han nga dete, si kalang kakabsat iti, at dakat ta, tamat lang, tamat lang ng buy-buya, tumulong ka. Panaos to, tumulong ka. Amin tayo dapat, may sat ti panunot tayo, may panggap ti trabaho ti Apo. At ang trabaho ti Apo dito kaawatan tayo. Amen? Iti ka nito kakabsat, kadagitoy nga anak iti Diyos, nakapadas da kadagiti opposition, brokenness ti panagbiag na Nehemiah and the people of Jerusalem committed themselves to rebuilding the wall. Nakita yo? Kadagitoy nga panawin, kakabsat, nga masapul na tayo ti Apo, isukumati panangipakita tayo, itibiyag tayo, nga kuna tayo, Apo, da itibiyag ko, usarang. Kasjay kuma. Amoyo da tinubungayan tayo, padakas nga padakas. Alam makita yung matan, tinaman nga papanak, uray mapangkat na social media, makita. Anat aramidam, kas may isang anak ni Diyos, masapul nga, balin ka nga nanakam, tapnon ipakita nga di trabaho ti Apo, napatag ka ni Apo Diyos. Amen? Nakapimpintas nga rot kitain nyo man, nakamaymayat, so build with the wall, and the wall was joined together unto the half thereof, for the people had a mind to work. Uri at dakay di palayo kumusta nga ta di ministry, kumusta nga ta di inpaiwan ni Pastor Kanya, kumusta nga ta di church. Buha na prayer meeting, hindi ka umayan ti church. Buha na Sunday, hindi ka umayan ti church. Laglagi po nyo, no believer ka, dahito'y ti balay mo. Amen? Alakitain nyo, mabaling, kastoy na kakabsat. Uri at dakay ditoy, mabalin siguro, pampanunutin nyo di balayo. At napatig di balayo Amen? Bukas di kumamot pa ng panunot tayo di trabaho ti Apo. Uri at dakay di pagtrabakwam, uri at dakay di eskwela, uri sinaman ti ayan mo, mapanunot mo di trabaho ti Apo, mapanunot mo di adipen iti Apo. Amen? Kung kasanumat pa, datay balay tayo kakabsat. Oh, masapul pa lang remindan ta kayo, kay realization nyo. Oh. Di ba? Dete ipasa yo. Apikas jay, kakatsa. Masapul nga ti karga jay panunot tayo, jay trabaho ti Apo. Amen? They were united. Agasin nyo, data
No apay nga nakabailanda, nga pinatakder, DJ pader, wano, wall ti Jerusalem, apay, gaputa nagmaymaysada. Nakapokus da, uray no adot distraction, adot opposition kakabsat, uray masaksakan da, nakapokus da, kun dedicated da. Kasi jay dapat titrato tayo ti ministry. Amen? For the people had a mind to work. I cannot come down ko na ni Nehemiah. I'm doing a great work. Agasan deta. Anya pelat umayak magsango kadasan balat. Aramidag dito na indaklan nga trabaho ko na. Agasan nyo. Awan sa bali nga kadaklan nga trabaho nga aramidam kakabsat kuma. Nuhaan nga ti trabaho ti Apo. Amen? Dahil ti pangrula tayo, tapnon ti Apo, maayayo, maragsakan, kat ipaay na di blessing, iti panagbiag tayo. They were united, focused and dedicated, and that mindset made all the difference. Amuyo no sang kamay sa tayo kakabsat, iti trabaho ti Apo. Nakapinpintas nga kitaan, nakapinpintas nga buya, adayo iti madanon tayo, makita tayo, di kayat ti Apo iti panagbiag tayo. Iso nga, mature tayo. Amen? Amuyo, dito'y level ko tatakakabsat, makita kayo ang amin. One, but data ti kayat ti Apo, level up tayo. Ngam na iparis tayo, mapanlak yan taplo, hang kumakita nagitimat maturugan. Amen? At amalingdan kayo ne. Oh, ngam no, level up ka, ngumato ka kabsat, makita kayo. Di kami? Kas jay ti Apo, at dapay na pimpintas nga ipakita ti Apo ken ka, no level up ka. So nga masapol, han ka lang grow, nakem ka. Mature ka. Amen? Oh. Letter A, unity in God's work. Masapol iti panagmaymaysa, iti trabaho, iti Apo. God's work is not a solo journey. Amen? It takes a team. Laglagi po nyo, team tayo. Kakabsat, team. At daam amin pakausaran tayo. Naawatan nyo, hanman nga sikat ti parasyot. Amen? At least sikat ya para itag iti punas na player. Oh. Awam man ti ambag mo kadya panagsyot. Si kamat ti mangpunas ka dagijay. Lingot dagijay player. Apo kat nagmayatay. Di nga men? Oh. Pastor anak pa ilang makumay tata. Mangtip nakpilap men. Apo nakamayamayatang kakapsan. Amen? Oh, dagijay kakabsat. Amyaman nga ramiden tayo ti Apo. Masapol nga at dati ambak tayo. Oo, dapat at ambak tayo ti trabaho ti Apo. Team tayo eh. Awan dapat nga, awan iti kwa kakabsat. Ang amin tayo dapat ma-involve. At amin aramiden tayo. Amen? Oh, letter B, visible progress. Anat kahit nga sa data, alakot, kakabsat, makita ko mo di pa naghangat mo ti spiritual life mo na. Amen? Mano nga mensahe tinangigamon. Mano nga challenges ang kakabsat. Panaka-challenge ka digiti sa uti Apo. Ma-revive ka kakabsat. Alakot, makita ko mahamot kan. Iti pa nag-progreso ta spiritual life mo. No, hindi ang mo may maki-prayer meeting, akit tatakot maki-prayer meeting ka na, kakabsa. Amen? Oh, dapat at dati aramido mo, makita dapatan. Oh. Letter C, commitment. Commitment. Alat ko na ti Biblia. Nehemiah 4:6. The people had a mind to work. Agasan nyo. The people had a mind to work. Talaga nga napatig kanyada di trabaho iti Apo. Tawan ang muda ken sabali kakadsat. Mabangtad di blessing iti Apo. Nuhaan nga ni Apo Diyos. Iso nga niya't aramidon da kadsat. Agserbida iti Apo. Ket di pa nagserbida iti Apo kadsat. Mananam da di blessing iti Apo. Naawatan nyo. Nagpintas nga na naman di ngamin.
Ala, kanyayo, nagpintas nga awatin Jesuel, doon no nagpanog ka. Nagpintas mo't nga na naman ti blessing iti Apo. Nga tayo inaramid mo para iti Apo. Commitment. The people had a mind to work. Nakita yung kakapsat, amoyo, ti masapol kada ito'y trabaho ti Apo. Puso, ken ugali, attitude, heart and attitude, fuel the work more than skill alone. Napintas ti adda abilidad nakakabsat. Ngam amoyo, uri nga tan adda abilidad tayo, no awat ti puso tayo, ken pangit ti ugali tayo, han tayo makadayo. Amen? Oh. Kat awan sa pulan nyo kadasan balat kung tubaya nakakabsat. Nalalaing damot eh. Oh. Ngam, mayat ba di puso da? Mayat ba di ugali da? Haan? Oh. So nga masapol. Oh, oray da kayo nga daminis na kaabsat. Amen? Laglagi pa nyo. Masapol nga agnakam tayo. Hanla nga dete. At daminis stream. No diket masapol ti panagnakam. Iti panagbiyak. Commitment. Number 2. Stand firm and keep going. Oh. 1 Corinthians 15:58. Therefore, my beloved brethren, be ye steadfast. Unmovable. Laglagi po nyo. Kaabsat ken gagayem. Daytoy, mangmagantay nga kang kanayon, iti senior pastor tayo. Daytoy steadfast, nagudwat, idwa nga balikas. Steady ken pasen. Oh. Data pasen, makita mi jelugan. Pasen your seatbelt. O, nakita yo? Awan mo't makita mga lugan, nga ti seatbelt na ta jerwar. Awan. Amen? Amoyo, datayo anak ti Diyos. At datayo ti pagayatan ti Apo. Masapul nga, dakat di pagayatan ti Apo. Ket gaputa, dakat di pagayatan ti Apo, anak ta kay ti Diyos, masapul nga, tipker ka. Dahil tikit na kasawan, be steadfast. Amen? Ang problema ngayon mga kapatid, ang daming anak ng Diyos na wala doon sa kalooban ng Panginoon. Kaya sira ang buhay. Masapol nga at datay di pagayatan ti Apo. Ket no adaka di pagayatan ti Apo. Daytoy masapol nga. Etam, irutam. Deta seatbelt mo, tapno ang kamatnag. Amen? Awan tayo ka DJ outside the will of God at datayo ti pagayatan ti Apo. So nga yan encourage ni Apostol Pablo kadagiti believer kakabsat. Tatta kunana humabasa yu ti chapter 15 impakita ni Apostol Pablo nga da kayo nga taga Corinto safe kayon ti Apo ket dinepit na iti basol inikan na kayo ti balegi victory kunana ti Bible. Ngarot kunana, masapol nga agbyag kayo ti pagayatan iti Apo, ket aramidon nyo di pagayatan na, ket ti Apo, i-bless na kayo, ken adanto ti magungunayo. Amen? Masapol nga agyan tayo di pagayatan ti Apo. Tano agtuto ti bendisyon, mairaman ka ta, at ka di pagayatan na eh. So since Christ has won the victory, we are called to live in that power with faithfulness and endurance. Pagananos tayo, kakabsat. Iti pa nagserbi ti Apo. Be steadfast. Stay grounded in truth and purpose. Dapat amwam iti panggap ti Apo ken ka. Ken may paramot ka iti sao ti Apo. Isot kang kanayon nga ibagbaga ti senior pastor tayo kakabsat. Amoyo kunana, iti tatay, nagsasarita kami, tapos iti mangkalmanan. Di na minsan kaabsat. Di maysa nga dapat aramidin tayo tattakunana. Dapat dagiti amin nga miyembro may paramot iti sao ti Apo. Amen? May paramot tayo iti sao ti Apo. Tapnon anyaman nga problema, anyaman nga trials ti panagbiag tayo,
makabailan tayo kakabsat, nga overcomen, babaan ka dayjay pan nakaiparamot tayo, iti sao ti Apo, nagbalin nga pundasyon tayo ti sao ti Apo. Be steadfast, unmovable, don't be shaken by trials or opposition, be abounding, don't do just enough, go above and beyond. So jay ko na ni pastor tayo kaabsat, dapat agbalin tayo nga, kaabsat, agbalin tayo nga, dayjay lang nga, dayjay mapnag tayo na anya, dayjay aramiden tayo, dapat ag-excel tayo pa, extra miler Christian. Amen? Allah, ito nagtalina tayo, mayatlatan, ag-abound tayo. Be encouraged. Nagpintas neta ni agasin nyo, for as much as you know that your labor is not in vain in the Lord. Praise God. Haan nga sayang, dito umubrahin tayo ti Apo. Amen? Dito umay tayo dito, haan nga sayang. Mabalin nga dagiti tao, nagsayang kanyada. Sayang kanyada. Dito yung umay tayo ti Sunday, haan nga sayang dayjay. Ngam kadagiti tao siguro, sayang kanyada. Babalin ko nada, di ka pelang pa nagtrabaho, Domingo. Paglalo na amuda, di ka sa saat ti biyak. Di ngamin? Ngam apay mapang kapelang at church, di ka pelang pa nagtrabaho. Kunada. Ngam praise God. Amen? Praise God. Dahito ikot encourage ni Paul kanya tayo, kapot at ti Apo, dinepit na iti basol kakapsat. Kat na tayo, inikan na tayo, iti victorious nga panagbiag. Nga road kakapsat. At tuloy tayong agserbi kay ni Apo Diyos. Your labor is not in vain. Amen? Han nga sayang. Han nga sayang dito. Aramiden tayo ti Apo. Stand firm and keep going. Number 3. The joy of the Lord is your strength. Amen? Na makita tayo, the book of Nehemiah chapter 8. Nagpintas, hindi maramid dan the wall of Jerusalem. Makita yo, nagtakder ni Ezra kakapsat. Kat hindi nukrat na di sa uti Apo. Permi nga mawaw ti sa uti Apo dagiti tattao. Nagmayahatin no kasjay kumamamin nga piniber niya. Juan, kunaan ako makit ko. Sunday ko mamanok higatan. Paunay niya. At dami tingin ay Kristiyano. Sabado ko, Sunday, manok higatan. Dami tingin ay Kristiyano nga, mukumalang mabalin. Sunday nga kang kanayo. Apay, daragsak dangarot kakapsat di sa uti Apo. So nga, idinokrad ni Ezra di libro kakapsat di sa uti Apo. Dagiti tattao, auray dalangan na bang-aran. Kasla daytoy tao nga nagtrabaho takapudutan, nagmalmalam, idi makabirok pidanom. Kasla daytoy pauna yon. Amen. Amo maimostra ti pan nakabang-ar jerik nana. Kasjay dapar. Amen. No dagiti gimong tayo, isukumat mang pabang-ar kanya tayo. Agasan nyo, pinugbugbog na tayo tinubong. Nakadado nga problema dita, nakadado kakabsat nga, di mga nga, inbato ni Satanas kanyayo, kanya tayo, pinugbog na tayo, at datay yan ti church kakabsat. So nga, dahil kung makadatay ti church, sikapin nating mabuti mga kapatid, na makinig, ma-recharge, ma-revive, at lalong-lalo na, ma-renew yung ating commitment sa Panginoon. Amen? So after the wall was rebuilt, Ezra read the law to the people, their hearts were convicted. Kaso nagsangit na pa'y. Kaano't di kakabsat, nga nagsangit ka, na kinonviktar na ka ti Apo. Amen? Kang kanayon nga, ti Apo makisasaw kanya tayo, kang kanayon nga magsarsarita ti Apo, ti puso tayo, ti biyag tayo kakabsat tapnon lang, maala na dahi tapusom, kat iserbim kanya na, ng kaano kakabsat, nga ti Apo na ala na tapuso mo.
Amen. Naitagtay mo lang ti puso tayong kakabsat. Their hearts were convicted, but they were also encouraged to rejoice. Amen. Because of their understanding for the word of God. Nga lang tit kanyada, iti renewal ti biyagda. Nang tit kanyada ti strength. Kasi nyo, kaslada lang dete, kaslada lang tukak na itinaktudo kaabsat, permit ring gorda. Agasin nyo ba din ha? No. Permi nga, DJ sa uti apo, isot ng tit kanyada, tipan naka-revive ti biyagda. So mga kakabsat, antay ko mga sulsulitan, dagiti sa uti apo, iti biyag tayo. Antay ko mga sulsulitan, ti umay agaten ti church. Antay ko mga itulog kakabsat, nga iti alubong isot mangpuno, ti panunot ken puso tayo. No diket ti kumasao ti apo, isot mangpuno ti puso ken ti panunot tayo. Amen? Hunger for God's word. All the people gathered to hear the law of the Lord. That's why true revival starts with a hunger for truth. Dahit pangrugyan na iti revival kakabsat. Dahit mawaw ka iti sa uti apo. Amen. Aglalo tata nagpudot. Talaga nga inom ka nga inom. Di nga min? Oh. Kasi dapat magkakabsat tapnon. Kang kanayon tayo nga ma-revive. Dahil sa uti apo dapat. Mawaw ka kang kanayon. Bawan umubram tabalayo. Agbasa kat Biblia. Amen? Oh. DJ pinagpintas. Adala pala mi, Jay ko tatay kakabsat. Party kalanasan, doa kam ni Paul. Oo. But laklakayanan kakabsat. Na edad nan. Amo yung naglaing kakabsat nga. Ag-memorize the verse. Kung na di pastor nga napanak mi kakabsat kit ko. Ikararag tayo pastor. Parang numaba. Pasang Bible school ko na na. Asam ta 67. Pwede sa pagayatan ti Apo. Oh, di na kabaybayan. So true revival starts with a hunger for truth. Conviction through the word of God. Amo yun no kasano, ngati sa uti Apo, pinonbiktar na dagiti tao, nagsangit da. Kasi nyo. Amen? So nga atadete kung punami kakapsate, di arami din tayo yan ti church. Invitation, altar call. Isong altar call kakabsat, awan dapat ti agistay yan tatugaw na. Abay di na kalang kinasarita ni Apo Diyosan. Anat ng denggam kakabsat. Every time nga damang tayo nga sa uti Apo, I believe nga ti Apo makisautan nga tayo. So nga dapat kakabsat no at ti altar call, at ti invitation, dahil ti pagkakataon tayo, pinasarita na tayo ti Apo, kat itin tayo ti decision tayo ti Apo, isurrender tayo ti biyag tayo ti Apo. So revival starts with a hunger for truth. Conviction through the word of God. Amen? Letter C. Service. O pakinggan nyo ito. Service without commitment become a burdensome. Diba? Agbaling nga boring kami, ngamin ken ka, uri da kayo ti church, no awang commitment mo, boring ken ka. Wala na usto? Isong ato ti believer kakapsat nga, at dayan ti church, halmat nga dumdumngag, agay ayam mo tiye panunot na, sabsabali ti karkargana tiye panunot na, numadamat preaching. Hello? Kanagiti ararami din tayo ti Apo. Agpaiso at dakat kakapsat. Kung kita, ure pa nagkanta. Kitam di langam. Yeah. Awan pa iti panakaipakita ti. Nga si kakit active ti uwabraang. Aglalanay ka. Amen. So service without commitment. But agbaling nga burden ken ka. With commitment. Oh. No, dahil takot in servim nga ta commitment na ti Apo, agad naragsak ka. Di nga min? Ala, ipakita yung mano, anyat lang at pinaragsak. Kinakmatin, kas nagayam kilangat naragsak. Tatanak lang makakita at langat tinaragsak. Amen? Oh.
Nagayam nakaawat ayuda na ragsak. Nugayam agserserbi ti Apo nga da commitment na naragsak. Oh. So with commitment, become joyful and fruitful. Namnamaem, ngano daytaw bobraem at the commitment mo di ta kakabsat. Namnamaem, nga ti Apo i-bless na kat agbunga daytaw bobraem. Kang nunan, naragsak ka. Han kayo ba naragsak mo sa rin na kay ti Apo? Ay nakamaymayat. Di nga mate? Nakamaymayat. Iso nga, kakabsat, ulitek manen. Masapol nga, han nga di agro tayo, tamok nga nabayag tayo. One. Di kaya ti Apo nga makita kanya tayo, jay panagnakom tayo. Jay maturity. Ag-mature tayo. Wala na nga, di binasa tayo, ti pastor, adalan na tayo, tapnon mapaan-anay tayo. Ag-mature tayo. Di dyan tigayat ng kasawan. Amen? But, I hope na dito yung lesson kakapsat kaya nang tit iti ipapanan iti panagbiag tayo. One. Tapnon, pagpanunod ka tatawon agpaiso Apo. Nakabaybayag na kon. Agkarusad kami pa kayo ito building nga 40 ton. Amen? Makita ti sarili kaya pinagmature. Timaan ka lang. Kung di ka pa nagnakam ti spiritual. Masapol nga isettle tayo ti Apo deta. Agbalin tayo nga nanakam kakabsa. Amuyo hana kay i-bless ti Apo hang kay agbalin nga nanakam. Di nga men? Kasano kakabsat niya? Kasano tayo ubing? Kasano nga ikam? Kasano nga pabitbitam kakabsat? 80 porcelain nga pinggan. No ubing, among hana kaya nga bagkaton na ta, maitnag na, nagsayang. Kuna maading amin. Ngam no ampom nga di ubing kat mabagkat na di porcelain nga pinggan kakapsat. Ay kat itad mo. Kasi mo ti Apo, no datayo kat manakam, talaga nga ti Apo, namnamam di blessing iti Apo, iti panagbiag mo. Amen? So thank you, Pastor Proby, for the opportunity. God bless us all.